nilijitan phang choji ti presana channel sa talong pela bangso non muni da phan moidam ki PC karja prong la bangso video puthor raja tai ke ban thu la ke non het pini aputha kali la ke gedam tangarni litum hangal sik ke chesong aputhak pe na jok pini longrong pana phan la bangso ka chesong ahut ilitum akorte imanus phangcho alangli kithi alal phan moidam kipi la ka alangli hele amu ke cho pena post alangli apram dam thang lo la se la bangso video nili puthot social media Facebook along theklong si nili ning duk lo la pen engine solo apos ni la bangso nili jitem phangcho ti prasana channel sa talong ta alal phan ka chike mo ver arjia phan se nili la bangso cha tai long bilo la pen pini rala thengno ta me la bangso cha tai long nali to phan paklang pon thulo la pen anang li pen ajok si litum karbi tu wakimang karbi te karbi po ka che song la bangso ja kong pa do jia phan ke alal litum arenga huki so tum la pen alang li apran ke dam pen aposi pini litum state government la pen council tum tame pini hangar se ke che song karbi te karbi pu longrong para praman ka che song alang li se jakong nang pidun lo la pen jakong pedolo pusi ilitum khainok be polo pusi hokpo nangji la se ni la bangso cha tai long pen ajok nili puthot ka chike mo thuji la pen nili ka chike mo verji la pen nili channel sa tai long kami alang li pha la bangso aputha ka ki tak kating ni pon peda japan sini la bangso a video puthot di pon koksi puthot update tu si nili rara cha tai long wan thulo la pen la bangso alang li emanos phangcho alang li church tame alang li longri long pat pena joine apran kedam pada posi labangso ilitum bihari pena joksi pran kedam lapen idu kisung heme pajang renang labangso putha pot alang li hin pen ke pachini ateng kachuni ateng pongte alang li pran kedam jui pena pot alang li kithinang pena pot pini bihari tumaphat eviction edangji lapen Tradilizer pen ingthan edangji lapen voter list pen ingthan edangji puta alang li pen pachini lo lapen alang li kado we karbera tumaphan ke chepachini lapen pini ke theke ding council ke chari tumaphan kachuning ria putha kalam tame nali tumlang ponikha nangli hemasor bangso PGR bija ka song along afran ke dam don juya putha nangli hin pen ke tila pachini ko hin pen pachini dam se bang ke la la bang ke det lung ri khai pharman si kachi song si apran dam juilo mati amala si labang so putha ka bang ke lahai dhari dum kan bang ke la thagli vek nang ko la pen dukan doruan kidu dum han am stame lahai documents lahai am stame in tham lak nang ko la pen ni hemasor bang kan sitame halada ke tebuk ad kithi ka vedet adi mulong bang ke la bang ke akun ni nang thipi pon vek nang di kusin pen bang ke la bangso putha ka bianglong to nambas council pen nangli hemasor akumlin mati statue bang le salam bom lo non salam tang podok dogolasi nangli tu na hin tang kon nada dim si hala bangso nangli hemasor akumlin bang ki evek ikni jilo la bang nangli kladak pen pachini dun izima ni gitu ji bang de la tinya li la jiro pon long ma de nang iti pon som te kusin ni council ka bianglong to nambas council pen kopi ne akira blong lo man namat akira pa bang ke la ini postmortem kating kum duna ju postmortem nang ko na lugar ta bang ke lak ho check nang pilo la pen la lak ho check nang ti tang bang ke ni ha ta dak tirun du ko ko ta dak sri ho ke pesa nang pilo pen sam sarkar penang litum than lak ke nang pi lang to labang so patak ta penang an social media long thang labang so pata nang litum la nang litum ari deng long nona madang lege lang di sila hin na konsta ni ba tini di let thulu thot lo mane ni di he masor bang ke aprandam joi kan yang lo mati mane di ta problem thek dam thek ko nan osoma ta bang di mati mala sin di ka osoma lan ta chelang nang di ka pen hem rita chelang nang di la pen ke hem ta thang ta ka dipin lang ni tum ta no thek long lo mati mala si sakuriya bang ke nang pon wek nang ko sin di hin pen ban di pon dak la pen hem ni hum nang kin nang di kusin ini di pondok